Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ngemeko kaNkos'Indiphile Ngcobo. Nkos'Indiphile Ngcobo ke baphulaphule into yakhe umfana omdala okubana ke iKaizer Chiefs njengokubana ke imsayinise phaa i-contract yokubana kubekho nonyaka oyi-1 ke oyi-option kwi-contract yakhe. Zithi ke indaba iKaizer Chiefs ke ngoku izawuthatha laa nyaka iwusebenzise imnikeze i-contract onyaka oyi-1 kumfana omdala. Khumbula kaloku into yokubana ke i-contract kaNkos'Indiphile Ngcobo iyaphelela lapha ke kwi-month end kaJuni 2026. Ithi ke loo nto iKaizer Chiefs isafuna ukumgcina ke lo kaNkos'Indiphile Ngcobo. Ithi ke izawuthatha laa nyaka ke ibimenze i-option kwi-contract yakhe, imnikeze wona aqhubeleke umfana omdala ke abe yiplayer yeKaizer Chiefs nakule season ke izawuqala. Ngelipheleleyo ke mphulaphula into yokubana ke uNkos'Indiphile Ngcobo lo akazulishiya iqela leKaizer Chiefs, usazawuqhubeleka abe ngumdlali weqela ke leKaizer Chiefs. Ezinye ke iindaba zithi ke iKaizer Chiefs le ibiredi into yokubana imnikeze ke i-contract ke ende uNkos'Indiphile Ngcobo, kangangokuba kuthiwa iKaizer Chiefs ithi njengoba imnikeza ke le contract yonyaka oyi-1 uNkos'Indiphile Ngcobo, ilungise into yokubana izakwazi uhlala naye phantsi ixoxe nokubana ke iza kumnikeza i-contract ke yeminyaka emingaphi okanye engakanani na ukubheka phambili. Injalo ke into kaNkos'Indiphile Ngcobo, umshini ke baphulaphuli, useyiplayer yeKaizer Chiefs umfana omdala. iKaizer Chiefs isazimisele ke ukuqhuba ke noNkos'Indiphile Ngcobo neminyaka ke eyi-26. Khumbula ke mphulaphula into yokubana ke uNkos'Indiphile Ngcobo ngomnye weeproduct ke zeKaizer Chiefs, wenziwe phaa umfana omdala usuka phaa kwiqela leKaizer Chiefs, kwi-reserve side yeqela leKaizer Chiefs. Akukho lula ke iplayer njengoNkos'Indiphile Ngcobo iKaizer Chiefs ikhawuleze ukuyichitha. uNkos'Indiphile Ngcobo ngomnye weeplayers ke ekange ziphefome kakuhle oko ke kule minyaka kwiqela leKaizer Chiefs umfana omdala, kangangokuba umfana omdala kule season igqiba phela akanemidlalo engakanani ayidlalileyo umfana omdala. Enye into ke esithanda ukuyiqwalasela ke ngoNgcobo, umfana omdala akakhuthalanga, uthande ukuba livila umfana omdala. Ixesha elininzi ke ibhola namhlanje ayimfuni kumntu onjengoNkos'Indiphile Ngcobo, ifuna nokwamadoda akhutheleyo. Abantu ke aphikisana nabo kulaa position uNkos'Indiphile Ngcobo banomdlandla, ba-active and bakhuthele. Yiyo laa nto iza-enda apha okhowutsha baseYurophu bazo-enda apha bengamsebenzisi, bazomana namqondo ukuthi livila akafuni ukwenza nto, kanti ke udinga ukhowutsha ke ozoba nesineke ozokumqwalasela. Kona ke inoloyiko ke imeko kaNkos'Indiphile Ngcobo into yokubana ke mhlawumbi kwisizini ezizayo iKaizer Chiefs inga-enda apha ke imchitha, ngoba kuzawubonakala into yokubana ookhowutsha abazohamba bafike bazo-enda apha bengamsebenzisi umfana omdala. Kodwa okubalulekileyo into yokubana ke uNkos'Indiphile Ngcobo usazawuqhubeleka njengomdlali weqela leKaizer Chiefs. Ningangena ke nani ke baphulaphula nisho into yokubana ke nina niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.